barod i fynd, ia. Felly mae gynnon ni wedyn, mae gynnon ni'r pressure angenrheidiol, felly da ni eisiau penderfynu wedyn pa ochr, pa ffordd da ni'n mynd i ddreifio'r injan. A dyma ni lifer yma hyn sy'n penderfynu hynny. Ydy ni am mynd yn ôl, ydy ni am mynd ymlaen. Dyna di lifer yna fanna. Pan da ni wedi penderfynu pa ffordd da ni'n mynd, da ni'n agor yr handbrake yma hyn, troi'r handbrake, roi'r ffordd, a wedyn pan da ni'n barod i fynd, da ni'n yn sbio'n cwmpas, gwneud siŵr bod y trac yn glir, bod na'n bobl o gwmpas, a wedyn da ni'n canu'r corn yma. Da ni'n agor y regulator, mae hwn fatha pedal ar y car, felly mwyaf byd dwi'n agor, cyfl yma'n byd yr injan yn mynd. Dwi'n clywed y stem yn mynd o'r boiler rwan drwy'r system, lawr i'r cylinders, a da ni'n barod i symud.